Halo bro, balik lagi dengan gua di channel Spesialis Player. Kali ini saya dikasih kesempatan nyobain si hijab jahat punyanya Bang Bawor dari KKO. Ini apa ya? RX spesial 115, cuman tenaganya gila. Tenaganya gila banget. Tadi nyobain bawa ke sini pas dibawa dari tempatnya ya. Ini motor enak banget, nyaman, gak geter, ditambah lagi kaki-kakinya, bannya soft kompon. Terus yang dirubahnya bagian luarnya sedikit, cuman shock pakai RCB ya. Terus karbu bisa kalian lihat sendiri, gak manifold ganti. Terus dalemannya gak saya sebutin, cuman udah upgrade pokoknya lah, pakai hijab. Ini dia, bisa kalian lihat sendiri detailnya, cuman luarnya bagian luar dikit ya rubahannya, masih standar. Bannya soft kompon, pelek pakai TK Bright. Udah sih itu aja. Oke bro, kali ini kita cobain nih si hijab jahat. Kenapa si hijab jahat? Karena ini dalemannya udah nggak standar lagi ya, udah full upgrade. Tapi jujur aja saya nggak berani ngangkat nih motor. Soalnya apa? Ownernya aja Bang Bawor, dia itu badannya gede banget, bisa 2 kali dari saya, mungkin lebih ya. Ini pakai ini sampai loncat-loncat, masih bisa loncat. Apalagi saya yang badannya cungkring begini, takut balik ke belakang. Soalnya belum biasa juga kan kalau pakai motor orang, nggak tahu kayak gimana. Kalau punya sendiri kan udah bisa gimana ya, menyesuaikan gitu kalau sama motor sendiri. Kalau punya orang kan nggak tahu. Ini juga saya pertama kali make. Ngangkat aja enteng banget, gila. Gila. Emang enteng banget ini motor, masih pengen lari tuh, cuman jalanannya. Anjing, bener-bener arogan pakai ini motor. Jadi ini motor tuh enak banget, nggak ada goyang-goyang, suspensinya enak, nggak geter. Daripada punya saya standaran juga kagak enak, dibanding ini jauh banget enaknya. Betah gua pakai motor ini. Asli betah banget pakai motor ini. Aduh, nyaman banget, gila. Kita nyari SPBU dulu.
Ada ATM nggak kayak? Lewat. Mas turbo ya? 50.000. Iya. Ya, kasih Pak. Punya gua minumnya cuman Pertamax biasa. Di motor minumnya turbo, kampret kan. Oke, kita lanjut lagi. Mantep jasa anjir, juara ya motor. Anjay, enak banget. Enteng banget nih motor asli. Betah banget, gila motor ini. Oke bro, segitu saja nyobain si hijab jahat
waktunya balik sekarang.